Met wa khua mduôn, tui mơ̆n ƀôn sang. Amĭ prŏng amĭ neh. Mơ̆ng anai mơ̆n thâo đĭ tơlơi rŭng răng lŏn ala. Tui mơ̆n ƀôn sang ayŏng adơi, đah kah ană phe djuai, kah ană phe phung. Abih bang ƀing ta, kâo lăng rơngot hning, kâo dŏ pơmĭn, kâo dŏ ƀuh. Đa đa lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih kâo ƀuh tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi đaŏ ta sa rơ̆t lian, mơ̆ sa ai. Tơ hĭ anai kâo ƀuh rơngot hning yơh ayŏng adơi, met wa khua mduôn kâo ƀuh, đa dŏ pơ Thái anai, đa dŏ mơ̆ng ala čar tač rơngiao. Kâo ƀuh đa lĕ lĕ anai lĕ đa, đa lĕ lĕ anŭn lĕ đa. Hiư̆m ta lĕ anăk Đêga, sa anăk Đêga mơ̆n. Mơ̆ng ala lŏn tơpơngư adih, đuaĭ kơ Yuan klin kơtư̆ juă. Čăm ƀing krư̆ kơđăl. Ta lĕ đuaĭ rai mơ̆ng anai laih, arăng tlaih mơkiăng djru pơ ta laih. Ta ƀu hmâo ôh anŏ gum gôp tơdang ta. Ta ƀu hmâo ôh tơlơi gum djru tơdang ta. Ƀu hmâo kring biă ôh anŏ ană plơi ƀôn sang ta. Ƀơ̆ng dơ̆ng pơkah yơh ayŏng adơi ƀôn sang kâo ƀuh, kâo rơngot hning yơh. Tơ kâo rai, kâo dŏ ta čar Thái rai mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kâo kơ djơ̆ arăng lĕ hăng thâo glông hŏng thâo ƀang mơ̆n, samơ̆ kâo dŏ ƀuh, kâo ƀu lĕ anŭn kâo rơngot mơ̆n ayŏng adơi. Kâo lĕ dơ̆ng anŭn mơ̆ mơ̆ pơhil ayŏng adơi. Lĕ ƀu djơ̆ ôh lĕ đa, lĕ đa ƀu thâo ôh lĕ đa. Tơdah lĕ kâo ƀu thâo anŭn kâo ƀu thâo ôh tui yua duah ƀing met, ƀing wa, ƀing ayŏng adơi, ƀing ƀôn sang. Kâo pơmĭn kâo đuaĭ hrăm anai, kâo duah ayŏng, duah adơi, duah met, duah wa. Duah anŭn hmâo tơlơi gum gôp, hmâo tơlơi kring nah rai. Tơdang ta, anŭn kâo pơmĭn. Tơ kâo rai pơ anai kâo ƀuh yơh, đa mơai kơ lŏn anai, đa lĕ kơ braih huă, đa ƀu hmâo tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi tơnap kơƀah, tơlơi jih kơđăp anai yơh, tơlơi tơnap anai yơh, đa ƀing hmâo sang anŏ, đa hmâo ayŏng adơi lu anai tơnap yơh, anŏ ƀơ̆ng huă, đa đu wĭt hĭ đa, đa hmâo yơh hyu ƀuah lĕ lŏn anai lŏn adih lu lin yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ayŏng adơi met wa ta dŏ čar anŭn, čar lơnge anŭn, čar mơak anŭn, anai ñu ngă lĕ. Čar mơak, čar lơnge anŭn, thâo hyu mơ̆ bruă, thâo hyu anai čuă ngui mơ̆ng anai pơ adih, thâo hyu čuh lŏp yơh. Yua lĕ dŏ pơ čar tač rơngiao lĕ dơ̆ng pơkah dơ̆ng lĕ, lĕ lŏn anai đeh, anai lŏn anai anai. Lŏn anai kơ djơ̆ anai, lŏn anai kơ dui anai. Anai ta rai mơ̆ng Việt Nam adih, ala lŏn tơpơngư ta adih, lŏn anăk Đêga ta, lŏn čư̆ seng ta adih. Ta đuaĭ truh čar arăng. Čar arăng, arăng tlaih mơkiăng pơ ta, prăk ta ƀu hmâo luč ôh. Dram gơnam ta ƀu hmâo luč ôh, arăng mơkiăng čem pơ ta, arăng djru pơ ta. Arăng tlaih pơ ta čang kơ hmâo tơlơi gum gôp laih anŭn. Čang kơ hmâo tơlơi pơƀut laih anŭn. Nao pơ adih laih anŭn hĭ ngă lĕ. Tơdang mơ̆ Yuan dơ̆ng yơh đa. Đa dơ̆ng mơ̆ mơ̆ kâo mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ta đa lĕ ñu lĕ. Yuan anai kơ tŏ lĕ Yuan anai. Yuan anŭn kơ ƀu tŏ ôh, ta tlaih nao Yuan anŭn. Kâo tui kâo pơmĭn meo čŭ meo kŏ ƀơ̆ng tơkuih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kâo pơmĭn. Tơm đa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ anŭn. Lĕ Yuan anai tŏ yơh Yuan anai, Yuan adih ƀu tŏ. Tơlơi anŭn kâo lăng dua tlâo dơ̆ng. Lĕ kơ ayŏng adơi đa ƀu dŏ pơ Thái anai, đa mơkah đa lĕ lŏn anai lŏn anŭn, hrơi tơ, hrơi tơm brơi tơm adih kơ ƀuh ayŏng adơi. Ƀuh yơh đa kah ană phe phung kah ană phe djuai yơh kâo dŏ ƀuh, kâo dŏ pơmĭn. Pơmĭn čô kâo ayŏng adơi, kâo lĕ, kâo lĕ đĭ anai čang kơ tar ƀar arăng lŏn ala ƀuh, thâo mđing, thâo mkra, thâo mjing, thâo ƀut. Thâo khăp tơdang ta, tlăng tơdang ta. Ta đuaĭ hrơi pơ čar anai djơ̆ čar ta ôh, čar lŏn ala arăng, pơ̆k sang đah hma arăng. Ta rai pơ anai ta pơmĭn ƀuh met ta, ƀuh wa, ƀuh ayŏng adơi ta, ta kơ̆ng khăp, kơ̆ng gôp ta rai anŭn. Yua đa čô lŏn čư̆, đa čô lŏn ê lĕ. Đa mơ̆ anŭn eo kơ ƀing anŭn hnuă. Mă bruă thâo jing ôh, ayŏng adơi kâo lăng kâo rơngot kâo hning yơh. Lŏn ala adih anai ngă lĕ. Arăng čăm, arăng ƀing, arăng krư̆, arăng kơđăl. Ƀôn sang ta arăng dŏ plư, ƀôn sang arăng ta arăng dŏ sĭ, čar anai sĭ, čar adih. Ƀôn sang ta arăng dŏ ƀing dŏ sang krư̆ mơnă kơ anai ngă. Dŏ ruă, dŏ tơnap, dŏ gleh. Dŏ čang hmang, tơlơi lơnge. Čang hmang kơ ayŏng adơi ta gum gôp. Čang hmang kơ ayŏng adơi ta hmâo tơlơi gum djru. Ƀu ƀuh ôh, mơ̆ anăk kơ anai ngă. Kơ dŏ čang gông plư ta nao Đồng Nai, plư ta nao Bình Phước, ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lui ung, đa lui mô̆, đa lui anăk, đa lui pơ̆k, đa lui sang yơh. Ƀu djơ̆ ta anai ngă. Ta đaŏ Ơi Adai Yuan lĕ ta chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh ñu lĕ. Thằng phản bội ñu lĕ, Yuan kơ lĕ anŭn. Ƀu tơdang ta dơ̆ng. Ta hmư̆ tui hĭ Yuan anŭn ta. Yua anŭn ta đuaĭ lĕ. Đuaĭ kơ Yuan čăm ƀing krư̆ kơđăl ta laih anŭn ta đuaĭ hrăm anai bưp ƀing ta khăp dơ̆ng ta, gŏp dơ̆ng ta, lăng pi kơ ring ƀai kơ ƀing dơ̆ng ta. Anŭn kâo mĭn. Đa pơđĭ mă pô, pơai mă pô, mơang mă pô, thâo mă pô yơh, đa kâo lăng ngot ning yơh. Ƀu lĕ dơ̆ng mơ̆, či lĕ ayŏng adơi, lĕ dơ̆ng arăng hil ayŏng adơi. Kâo ƀuh mơ̆n, kâo thâo mơ̆n lah. Rơđah dŏ yơh ayŏng adơi met wa kơ mơduôn đa dŏ yơh ƀơi čar Kampuchia, ƀơi čar Thái anai. Kơ lu tơlơi kơnăp kơ rŭng, yơh ayŏng adơi ƀôn sang, kơ rŭng. Rŭng sang dŏ anai. Rŭng anŏ ƀơ̆ng huă anai, kơ tơmô bruă mă anai. Pơ ayŏng adơi ta hmâo anŏ lơnge, hmâo anŏ mơak. Tơdang pơbăm kah yơh, mơ̆ng čar ta rơngiao dih. Kâo tơ̆ng ƀuh lŏn tơpơngư dih đưm hlâo kơ sa mơ̆ lah kơ ƀuh. Sa tơlơi đaŏ mơ̆, sa tơlơi mĭn mơ̆. Đuaĭ anai, UN kơ mơtlaih ba đuaĭ hlâo, mơkiăng ba hlâo. Pơtơ ta mơ̆ tơdang ta anŭn. Anai ñu lĕ, đa lĕ lŏn anai lah, đa lĕ lŏn anŭn lah. Đa lŏn anai kơ lĕ djơ̆ lah, lŏn anŭn ƀu djơ̆ ôh lŏn anŭn. Lŏn anai kơ arăng thâo djru hŏ. Đa dơ̆ng lĕ kơ anăn čih anăn đing anai kơ arăng thâo brơi hŏ. Anai anŭn, mơ̆ hĭ Yuan lĕ anŭn, anŭn ta tơdu ai yơh. Đa, ƀu huĭ yơh đa. Đa pơplư ƀơi dơ̆ng ta anai đa. Anai ta đaŏ Ơi Adai, ta huĭ Ơi Adai anai ta lĕ. Kâo răng djuh răng el đaŏ Ơi Adai, ƀu hmâo đaŏ pô anai plư, hmâo đaŏ pô anai čih anăn ôh, anŭn kơ ta đaŏ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă lĕ truh pơ čar ta rơngiao laih anŭn. Lăng wơ̆t ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ, čih anăn lŏn anai kah, phe brơi. Čih anăn lŏn anai kah, brơi prăk. Čih anăn lŏn anai kah, mơ̆ kơ thâo čăp ñon. Anŭn, kơ yom anŭn pơai anŭn, yom anŭn ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh rơngot hning yơh, đa ƀing met wa, kâo arăng ƀuh hla arăng yap. Pơ ƀing kơ ngă ti anŭn yơh tăm brơi tăm tih. Yơh wai tơt anŭn kơ nao ur triu kâo kơ ƀuh anŭn. Tơm tuh čô mơ̆ kơ nao mă. Lĕ mơ̆ Jrai ta tơm rơbâo, tơm rơbăn ƀơi kâo ƀuh pơ tih. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lăng hling hlang rơngot hning yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi kơ rơngot mơ̆ ayŏng adơi, mơi kơ čang kơ hmâo đuaĭ hrăm anai, hmâo anŏ kơnang, hmâo anŏ mơčang ayŏng adơi. Ayŏng adơi met wa pơai yơh anŭn, mơi kơ tui hmâo anŏ mơčang ayŏng adơi. Met wa pơai yơh anŭn, čang kơ kĭ anăn kơ anŭn tui hmâo anŏ kơnang anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă, dih anŭn lĕ lŏn Jrai, dih anŭn lĕ lŏn Rơđê, dih anŭn lĕ lŏn Hnar, dih anŭn lĕ lŏn Bơnông, dih anŭn lĕ lŏn Čơdeng, dih anŭn lĕ lŏn Čơdang. Anai ngă. Čô lŏn čư̆, čô lŏn ê, anŭn anai thâo jing lĕ. Tơm kâo mĭn lĕ arăng lĕ mơtŏ pôi mơƀut lu tơlơi anŭn kơ jă pôi anŭn kâo mĭn. Anai lĕ tơlơi tơ dih sa, dih sa anai kơ thâo jă pôi ayŏng adơi. Rơngot hning yơh ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơ ruă ai, ruă pran mơ̆, mơi kơ ƀuh. Mơi kơ mơ̆ hing lĕ, met anai, kâo arăng ƀuh, hlâo arăng yap. Met anŭn mơ̆ arăng thâo lĕ, rơgơi kơhnâo bruă. Mơi kơ hmâo yơh, anŏ pơmăng ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo yơh, anŏ čang. Hmâo yơh, anŏ tơguan, dŏ pơmĭn hĭ. Tơm lĕ kơ ta mơi yơh mơi kơ dŏ ƀơi čar Thái anai. Yơh lŏn lơnge mơak kơ lŏn ala anai kơ. Lŏn ala anai mơi kơ đĭ dŏ pơk sang ƀing kơ, lŏn ala ƀing kơ anai. Mơi kơ dŏ mơčang mă. Pơ ƀing dŏ ƀơi kơ čar lơnge lơnge tui anŭn. Pơ ƀôn sang kơ ăt čang mơ̆, tơlơi lơnge, tơlơi mơak mơñai. Anai kơ dŏ đăm kôn, đăm anai tih. Đa kơ tơdu ai hĭ đa lĕ kơ ƀu gir ôh đa đa. Pơ kơ ƀuh lu tơlơi huĭ, tơlơi arăng čăm ƀing, tơlơi arăng lông lăng kơ, tơlơi arăng mă čăm kơ, mă jik kơ. Anai yơh kơ jing kơ dŏ kret, lĕ kơ tơdu yơh lĕ, lĕ kơ ƀu ngă ôh lĕ. Pơ ta mơ̆ kâo đa wĕ, rơkâo wĕ, kơ wơh wĕ. Tơdah lĕ ta mơ̆ anŭn rơkâo mơ̆ dih anŭn ta thơ trŭn, ta trŭn, ta brơi, ta ƀôn sang ta nao lah. Ƀôn sang ta ngă lah, ƀôn sang ta čang hmang lah. Tơm lĕ kơ ƀôn sang ta ƀu ngă, ƀu čang hmang. Kơ ƀuh mơ̆ lah, dŏ hơdip hăng ƀing kơnuk kơna, ƀing yang sat anai. Đai klin, đai kra anŭn. Čăm ƀing ta mơai krư̆ ƀôn sang ta mă lŏn ala ta. Ngă hma krư̆ mơ̆, đĭ dih mơ̆ng klông lan thu mơ̆. Hiam lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ, ñu lĕ phă rơi, chia rẽ đoàn kết lĕ, chống nhà nước lĕ. Pơ ƀôn sang ngă hma mơdê anŭn, hĭ anŭn ñu chống lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ƀôn sang đĭ dih mơ̆ng klông lan ñu thu ñu mă, anŭn soh anŭn ƀôn sang. Chống nhà nước mơ̆n hă. Anai ƀuh Yuan čŏng anai, anai pơdjai ta, anai pơrai ta. Anai mă lŏn ala ta, čăm ƀing ta. Mă pĭ tram gơnam hlŏm nong ta, kem tao kăn areng ta, čư̆ seng ta. Biă đuaĭ abih. Anai mơ̆. Ñu trŭn anăm lŏn ala tơ anai hmâo kơ mjing. Hmâo Yuan hmâo kơ mjing yơh. Yuan ƀlŏr. Anai ñu lĕ tăm brơi tăm dih ñu lĕ, đừng nghe thằng non ñu lĕ, thằng non Lào. Anai kâo hmâo Lào, tơma mă tăm mă lŏn ala Yuan. Yuan kơ dŏ lŏn ala ta, Yuan kơ čă mă hlŏm nong phă kem tao krư̆ ƀôn sang ayŏng adơi lŏn ala ta. Pơdjai met wa khŏm tuan kơ arăng boh la arăng yap. Yuan klin kơ nao pơdjai ta, nao pơrai ta. Ƀôn sang ta tơma či ngă tăm ngă kơ Yuan ôh. Ƀôn sang ta tơma tăm krư̆ Yuan ôh. Tui yơh kâo ƀuh ƀơi lŏn tơpơngư dih anŭn. Ƀing ngă bruă kơnuk Yuan anŭn. Yơh kâo mĭn plŏng anŭn kâo ƀuh. Kâo brơi ƀing ngă cộng sản anŭn. Ƀuh ƀing ngă bruă cộng sản Yuan anŭn. Ƀing thâo, ƀing thâo plih, thâo wih, thâo wih wĕ. Thâo mĭn wĕ. Ƀuh kâo mĭn plŏng kơ. Yuan ñu pơdjai kâo mĭn plŏng lah, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu kơ pơdjai công an Yuan. Ñu pơdjai yơh. Ñu pơdjai dơ̆ng Jrai ta, ñu ngă tơlơi gơm. Ƀing ngă bruă thâo ƀơi anŭn ñu pơdjai hĭ yơh, ƀing ngă bruă đĭ ƀơi anŭn ñu pơdjai hĭ yơh. Ƀơi kơ ƀuh bruă čô anŭn. Anŭn ñu pơdjai hĭ, yơh kâo mĭn plŏng kơ anŭn. Yơh mă oanh kơ anŭn. Ƀuh yơh, yơh mă suan kơ anŭn, yơh mă leo kơ anŭn. Anŭn ƀuh Yuan pơdjai ƀơi abih. Yơh brơi tăm brơi tăm dih dơ̆ng. Yơh anŭn ơi mă ka kơ anŭn kơ tha ƀơi anŭn, kơ tha ƀơi ƀôn lan ƀơi. Brơi kơ wih heo anai ngă či kơ jrao kơ pơdjai kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ thơ rơnai tơlơi anai.